Mog bagi ARSA, ARSO yare Islami mas Ruáingar hátiyar de ze parti ókkolore hótom goríbolla buli hoinar fura duniyare aros goijjé. Ar hás gorí na háttan sorot loi na héndilla Bangladecóre foijjonto tará aros goijjé de. Ziín Bangladecór mazé refuji ókkol aiyéna sahara loi de asé, iínoré zodi wafes Arkanor mazé loi za fare zodi hoó de óile, héndilla Mog bagir torfóttu háttan foijjonto sorot diyé de. Ar hás gorí na héndilla zodi taráre furai no fare hoilé, Bormar inti tará furaibo, Bangladecór inti tíyaiyéna héndilla ziín hátiyar de ze parti ókkol asé, iínoré nosto nafat gorí félaibolla Mog bagir torfóttu elan goijjé, ziín ekka sobola na asé háziri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mora dar bái, bukun bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 18 tarík, 4 mac, 2025. Mora dar bái, Mog bagir torfóttun añára Abu Ammar sábore dóijje de híinor babote Bangladecór mazé tará furafuri mani konecór asé. Bangladec loi enar beci politik gorí enar dóijje de hénna na honó thaim mazé buzá zar. Toi 1,80,000 Ruáinga ókkolore Bangladecóttu Bormá mazé loi zaibou hoiyé de yarattú militari hókumotor torfóttu híinor babote Mog bagi híinor babote aró matta héndilla noiya babe tarár torfóttu elan goijjé de. Zodi Bangladecóttu zodi manúic loi zar en zodi hoó de óile foila first week or mazé ziín ARSA, ARSO yare Islami mazé dun mani ki Ruáingar hátiyar de ze parti ókkol asé, parti iínoré ki gorí féla foribó? Sáf gorí bon gorí féla foribó, iínoré furai féla foribó. Iínor lorasora ziín asé, iínoré hótom gorí féla foribó. Ar hás gorí na oso ítara zodi asé, zodi hoó de óile Arkanor mazé cánti amol honódin no óibo buli hoiná héndilla Mog bagir torfóttun elan goijjé héndilla dahá zar. Aró sáte sáte aró arekkán hoó de Mog bagir torfóttun héndilla zodi héndilla manúic ókkol zar en zodi hoó de óile manúic ín loi zaiba, loi zai baade ziín zaga gór duar fara ókkol héndilla furi félaiye de asé, báñgi giyé de asé, mosóit bíra, mosóit báñgi félaiye de asé, kiyang báñgi giyé de asé, iskul báñgi giyé de asé. Iínoré hás gorí na Bárot decóttu ki gorá foribó? Modot gorí na bani di fara foribó. Mani ki héndilla Bárot decór UN asé, ta asé Bárot decór hókumotor ize buzó né, toi ASEAN, OIC, OIC, European Union, beggín niri, beggín mili na hás gorí na héndilla iskul, madrasa, tar baade mosóit, tar baade hono haban héndilla Ruáingar gór, ar bad baki hono haban tóro kiyang, ar Mogor gór báñgi giyé de híin, beggín ki gorá foribó? Bani diya foribó. E hoiná tarár torfóttun elan goré. Aró sáte sáte tarár torfóttu hoitó sá de, zodi Ruáinga ókkol zodi Arkanor mazé aiccé zodi hoó de óile, manúic ínottún sóiyi babe mehénnot gorí ena, duk gorí sola fore de, ham gorí ena soli fare de, héndilla ham ókkol cíka foribó, ham ínor training diya foribó. En hoiná héndilla kiyólla manúic uggúa aimottor héndilla duk gorí no faribó, manúic uggúa aimottor hoçé de ham goríbo, ham hon zagat mazé milibó, ham hone dibó. Ebabe mani manúic ókkol héndilla mani ki tension ot fori zaibo de nolla buli hoinar, manúic uggúa aimottor héndilla ham ókkol, hamor babote training diya foribó, hamor babote héndilla manúic uggúattu giya táa foribó, e hoiná mani ki Mog bagir torfóttu hoó de héndilla e dahá zar. Mora dar bái, ar sáte sáte tarár torfóttu hoitó sá de, Arkanor bútore zodi táker en zodi hoó de óile, fottí uggúa koum, mani ki Arkanor bútore héndilla Mog, Murung, Musolman, ar Kaming koum, ar tar baade Hindu, ei koum ín zodi beggún milamisi táker en zodi hoó de óile, hono koumore forók no gorí anar Ruáingare zendilla gorí modot goré, héndilla gorí no de, tarár torfóttu héndilla modot ogaira gorá foribó. Aró sáte sáte tarár torfóttu héndilla zodi Ruáinga ókkolor gór duar bani der en zodi hoó de óile, ze Mog ókkol, Hindu ókkol, oinno oinno koum ókkol, Kaming ókkol, ze tarár gór ókkol báñgi giyé, tarár yó de fúañti sáte sáte gór ókkol bani diya foribó, en hoiná héndilla Mogor torfóttun hoó de héndilla e dahá zar. Mora dar bái, ar sáte sáte héndilla Mog bagir torfóttun ar Ruáinga ókkolore héndilla zodi Bangladecóttu loi zar en zodi hoó de óile, takka takka gorí ena loi za foribó. Mesal, héndilla manúic ókkolore takka takka gorí ena loi zai ena manúic ókkolore Arkanor bútore diya foribó. Ar manúic ínor safety, security táa foribó. Ar hás gorí ena manúic ínore mani ki Ruáingar hátiyar dóijje né no dóre. Ar mani Ruáingar torfóttu sáte ze tará hátiyar dóri na ham gorédde asé, ARSA, ARSO, yare Islami mas, itarar loi na sát asé né nai. Ín mani suseng gorá foribó manúic ókkol zaibar somot endilla sef gorí ena manúic ókkolore Arkanor mazé foóñsa foribó. Toi mora dar bái, ar sáte tarár torfóttu hoitó sá de, Arkanor bútore zedún manúic ókkol asé, koum ókkol asé, beggún ettefak ettehad. Murobbi, dhaidhor beggúne héndilla hono haban koum dórmo, koumore forók no gorí anar héndilla beggún ettefakor sáte táa foribó, en hoiná héndilla Mog báiyor torfóttu héndilla háttán foijjonto corot diyé dé hér bútore Bangladecóre yó hoói diyé, ar fura duniyare yó tarár torfóttu héndilla siçí ennán agagura ki goijjé, saplai goijjé. Baradar báiyain, hás gorí ennán last ottór mazé taráttu hoitó saádde buzá zadde, Arkanor bútore ziín hátiyar dóijje de parti ókkol asé, iínoré sáf gorí ennán fura fela foribó, iín hótom gorí fela foribó, honó uggúa parti no táka foribó. Zodi faredde óile Bangladece Arkanor ínte añára te ene taráre marim, ziín Rohingyar hátiyar dóijje parti ókkol asé, taráre mari fura felaim. Ar Bangladecór mazé ekule zodi tuáñra asé, zodi hoódde óile Bangladecór ekul tutti ene Bangladecór armittú dóri ene ki gorí fela foribó, fura fela foribó. Duniyar torfóttu mari ene zetodin hótom gorí felai no fari taráre, etodin foijjonto Arkanor mazé cánti amol kayem hoóde ennán no óibo. Arkanor mazé din bodin endilla hótarar uore táa foribó, Arkanor mazé endilla hótara boni zaibói, zetót mane ki zulum beci ói zaibói buli endilla Mog bagir torfóttu hoóde endilla yó dehá zar. Ala baradar báiyain, Arkanor bútore Mog bagiye goittó saádde hín cántir ham ekkán de goittó no sar. Kiyólla hoilé Mog bagir loi ehón kissú kissú Rohingya ókkole join diyé de héndilla yó dehá zar. Yar agottú héndilla Mog bagiye bout héndilla information zanaiyé de, Rohingya ókkol beggúne hátiyar dóri ene héndilla mani Arkanot zaine jihad gorí bela 2024 or mazé Rohingyar torfóttu refugee camp or mazé uggúa demonstration goijjíl. Hás gorí ene héçe bútore zibá Mastor Dil Muhammod buli hoó, ibá sáñt accíl buli hoór. Íte goijjé de mane ki Mastor Dil Muhammod de ibá yar age military dalal accíl, military ttu thiañ háiyerar mane ki haming goríbolla sail, te Rohingya ókkolore mane ki hátiyar dóri ene Arkanor bútore golai ene jihad goríbolla buli tarár torfóttu héndilla kucíc goillé, thaim beci dhoror hotá nan, beci hóbor hotá, foroborti hénnan kamiyab no buli héndilla Mog bagir torfóttu hotá nan foijjonto de inor mazé ene tuli dóijje. Aró héndilla bout corot diyé de asé, héndilla 1942 or mazé Rohingya ókkolore, héndilla Musolman ókkolore Britice hátiyar diyé ene ziín Japani asé, itarar loi ene mukabela gorá de, itarar duñra baiye, yar baade Arkan State hoóde hénnan Musolmanor rastro banaibálla tará kucíc goijjíl, tar baade Musolman banai no fare, last ot tará hóri giyói, last ot Bormise mari enar, toi mane ki zibá Musolmane giyé accíl ibá báñgi di felaiyé. Toi ítara bout aró héndilla wakiya, lamba wakiya ókkol accíl, yar age héndilla aró oinno oinno koumor mane ki accíl, decót nan accíl, yar baade Bangali koum hoóde hín, Sitangottún, Kosbazarottún, tar baade héndilla Teknafottún, mane ki Bangladecór manúic ókkol aiyé ham gorí táito, eçé ham goríbolla aitó, ai enar héndilla mane ki ítara eçé biya cádi gorí ene héndilla manúic ókkol barai felaiyé, ar mane zat bari giyói. Arkanor bútore duwá zat accíl, héçe bútore de Mog hoóde Musolman, Musolman hoóde ibá Bangladecóttu accíl de. Britice Bangladecóttu ainníl de héndilla manúic ókkol hátiyar dóri diyé ene Japanore mara bail de. Toi yar baade mane ki Bormís ziín koum asé, Bormaye mane ki kobza goijjé, en hoitó saádde. Eçé kissú zagar mazé Mog koum beci ói giyói, ar kissú zagar mazé Musolman beci ói giyói, en hoine tarár torfóttu héndilla hoóde héndilla yó dehá zar. Baradar báiyain, hás gorí ene bar surote fura zedún añára Abu Ammar Jununire sine de asé, hás gorí enar ibár babote ibáre Bangladecóttu eri dibálla buli hoine beci manúic ókkole aros goré de dehá zar, Pakistan, Bangladec, aró oinno oinno zagattún de mane ki héndilla Bangladecor government e aros goré de, hás gorí Ataullah sáfre eri dibálla buli hoine añára amirore. Toi ibáre eri no dibálla buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu buzá zadde furafuri mane kucíc gorér. Ar aró mane héndilla ARSA r commander ókkol, ARSA yar Islami Mas, ítara zimmadar ókkol aró dóri dóri ene Bangladece gola felaibálla buli hoine Bangladecóre ful babe héndilla hona haban, din bodin héndilla Mog bagir torfóttu hotábattir hoódde héndilla yó dehá zar. Hétolla de baradar báiyain, hás gorí enar ziín gorónor bútore añárar báiyain de hátiyar dóijje party ókkol asé, beggúnor lói dua goríba. Ar hás gorí enar ziín añára Abu Ammar sáfre Bangladecór hókumote zoldittú zoldi eri di felaibálla buli hoine onora dua goríba. Acá gorí baradar báiyain, ze añár hóbor óilde tuáñra añárar video share goríba. Ar ze báiyain de subscribe no goró, añárar subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.